Se enn text de baz, e nou pou terminn azordi avek les œuvres de la chair. Amen. Le livre de Galates, chapitre 5, le verset 16 et 17. 16 et 17. Epi, definitivman, nou pou rant sur le verset 21. Amen. Mo koumans la lecture, amen, de la parole de Dieu. Je dis donc, marchez par l'Esprit et vous n'accomplirez point les désirs de la chair. Mo redir li. Marchez par l'Esprit et vous n'accomplirez point les désirs de la chair. Alléluia. Car la chair a des désirs contraires à l'Esprit, et l'Esprit en a des, ah, pardon, et l'Esprit en a de contraires à la chair. Ils sont opposés, nou tou dir opposés. Opposés. L'un et l'autre, afin que vous ne fassiez pas ce que vous voudriez. Amen. Le verset 21. Nou ti get ladernie fwa envyings, ki nou apel lanvi. E azordi, nou pou get les deux mots, l'ivrognerie et l'excès de table. Amen. Ce sont des œuvres de la chair. Nou dir Dieu mersi pou so parol. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa. Papa, mo met tou devan twa, Seigneur Dieu, nou pa kapav fer nanye san twa, Seigneur Dieu. E mo priye twa azordi, Seigneur Dieu, Papa, ki twa to kouver nou par le sang de Jésus-Christ. Seigneur, mo priye twa pou sa reynion la. Mersi pou sakenn dant zot, zot leker kapav ouver pou resevwar e pou antann laverite de to parol. E mo kone, Seigneur Dieu, Papa, to pou avek zot, dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Pourquoi mo lir le livre de Galates chapitre 16 et 17? Mo demann zot latansion. Parski mo anvi etabli enn baz, epi nou pou al de lavan. Azordi, nou pou al gete se kwa livrongri, e nou pou terminn par rapor a seki nou ti koumanse. Nou finn fer enn long letid, plis ki, mo kapav dir, plis ki 3 mwa, 4 mwa. Nou pe ankor pe etidie les œuvres de la chair, me bon, nou pe pre pou met enn konklizion a sela. E azordi, mo ti anvi partaz enn zafer avek zot, ok? Zot bizin konpran ki enn kretien, tann mwa bien, enn kretien, li pa pou kapav ena de kote dan so lavi. Swa li enn kikenn ki li ranpli de Lespri, swa li enn kikenn de laser. Me ena defwa enn kikenn kapav poz mwa enn kestion, dir mwa, "Frer, mwa ena enn tigit Lespri an mwa, me mwa ena enn tigit osi laser." Me mo anvi partaz avek zot, toultan ki enn kikenn li ena laser dan li, sa laser la pou toultan dominn Lespri. E pourkwa li pou dominn Lespri? Parski Lesintespri li sou. Setadir sa dezir de laser la toultan li pou domine, me samem ki Lesintespri e laparol de Die li dir nou koumsela, soyez toultan enivrés, swa ranpli de Lespri. Pli nou ranpli de Lespri, pli sa bann zev de laser la li pou ale. Amen. E li inportan pou legliz kapav konpran, nou pa kapav mars an de bato. Li pa marse sa. Parski si mo ena enn tigit laser, mo pran enn lexanp, nou kapav konpran mwa ki mo pou dir zot, hein. Nou kapav, nou pas enn bon moman dan laprezans de Die. Me selman mo ena enn problem, mo pa pe dir mwa, mo pran lexanp, mo pa kapav kontrol mo koler. Mo al lakaz, mo kapav pas enn bon moman, kouma mo madam, swa enn kikenn dan lakaz kot zot fer zot kriye, sa laser la sorti e li touy sa lespri la. Tou sa bon moman la, li pase. Zot konpran mwa? Savedir akoz sa ki Pol li dir enn kiksoz. Mo fer enn lapel a zot avek boukou lamour se swar. Konpran mwa? Akoz sa ki Pol li dir, mo tret dirman mo laser. Kifer li dir li tret dirman so laser? Parski li kone ki laser, kan li pou sorti andeor so kad, li pou touy Lesintespri ki dedan zot. Zot la mem? Ki odedan de nou pena nanye, nou pa kapav enn kretien e nou ena de soz dan nou lavi. Non, nou bizin dir, nou bizin et ranpli di Sintespri. Ranpli di Sintespri. E le bi prinsipal, mo partaz li, zot kapav konpran. Boukou dimoun inn fer enn teori, be, kan lanlevman pou vini, be, kouma Die pou lev nou? Ok? Sakenn inn donn zot teori. Ok? E pou mwa, personelman, mo sey reflesi lor la, mo pran li koumsa, mwa. Konpran mwa bien ki mo pou dir zot la. Mo pran li koumsa parski le liv de 1 Thessaloniciens chapitre 5, li dir nou koumsela, e seki pe retenir Lantikris, se Lespri. Se Legliz ek Lesintespri ki pe tenir Lantikris. Me mwa, mo vreman krwar, kan pou ena lanlevman, Lesintespri pa pou la. Me kouma pou ena sa lanlevman la, tou kikenn ki ranpli di Sintespri, kan Die pou kriye so Lespri, "Hey, come up." Li pou lev dimoun ki ranpli di Sintespri ansam avek li. Amen. Zot konpran, mo sey imazinn li. Pa enn doktrinn sa, atansion, pa dir, "Hey, pa koumsa sa." Non, non, mo pe partaze. Nou kapav, ena zafer ki nou apel doktrinn, nou pran dan doktrinn la, me nou kapav partaze, me mo vreman krwar li pou kapav koumsa. Parski kan Die pou dir son Lespri, "Ok, je ôte mon esprit de la terre." Kan li pou leve, li pou lev tou seki ranpli di Sintespri. Amen. Savedir, si nou pa ranpli di Sintespri, savedir ke kelkepar, pou ena kiksoz ki pou blok nou anba. Nou pa pou dekole. Lerla nou trouv linz, nou reste, nou an problem. Me mo ankouraz zot a et ranpli di Sintespri. Amen. Zisteman, dir, "Mo le et ranpli di Sintespri." E ki zot batay dan zot lavi de toulezour, se pa kont zot frer, zot ser. Zot batay, se kont zot laser, e ki et, mo gete, mo dir, an 2010, mo ti bien move, mo ti zalou. An 2020, mo aret zalou. Wa, mo finn progre. An zin 2020, dan konfinnman, mo priye plis. Zame dan mo lavi mo priye. Wa, mo resi priye. Zot konpran kouma sa se pas? Nou interes a grandi an noumem, zour an zour. Amen, mo kapav kontigne. E mo pou pas mintnan lor ki savedir livronri, e nou pou servi, ekout mwa, tou seki bann teori ki nou pe aprann. Zot rapel nou ti fer hermeneutics, exegesis, nou ti fer common approach. Ekout mwa, pa zis pou tande, kan zot al lakaz, zot met sa bann teori la an pratik, li pou ed zot pou lir Labib. Ok? Amen. Zot la mem? Amen. Hey, zot trankil. Ki ariv zot? Amen. Mintnan, nou pou rant dan le size azordi konsernan livronri. Se kwa livronri? Mo finn met li laba e nou pou pas ase letan pou kapav konpran. Konpran mwa bien, seki nou pe koze, nou pe koz des œuvres de la chair. Seki nou laser pous nou pou nou al fer li. E lemo ivronri an angle, nou apel sa drunkenness, e ki savedir lemo an grek, nou apel sa mite, ok? Ki savedir intoxikasion, drunkenness vedir, e mo ranpli mwa de bann bwason alkolize. Ok? Mo pran bann kiksoz ki pou fer mwa ranpli mwa de bann bwason alkolize. Se kwa livronri? Seki pou pran enn definision, sa pou ed boukou bann kikenn ki pou tre biento pou pran zot batem, sa pou ed zot boukou. Ke se kwa livronri? Livronri, se la konsomasion eksesif de prodwi alkolize. Ok? Mo telman bwar, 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 mo ena katini mo lekor. Bien, wi. Kifer? Parski nou intoxik noumem. Ok? Koumansman, sa pou ed zot boukou, pou konpran boukou kiksoz. Mintnan, seki mo ti anvi azordi, ena trwa pwin prinsipal. Nou pou al gete kifer enn dimoun bwar. Mo sey, mwa kikenn ki mwa inpe lor koltar, mo sey al gete, mo sey fer enn, mo pas enn pegn fin, mo sey konpran kifer enn dimoun bwar. Ena trwa rezon ki nou met laba. Amen. Ekout mwa, seki nou pou koze la, li inportan. Amen. E sirtou si enn kikenn, zot kone enn manm de zot fami, li kapav dan lalkol, li bon ki zot kapav pran sa bann informasion e osi al ed sa dimoun la pou li kapav konpran. E si ena enn kikenn, mo pa ziz personn, ena enn ti problem avek lalkol, se letan pou ouver zot panse, pou resevwar, parski laparol de Die, li liber zot e pou liber zot fran. Amen, amen, amen. Zot pena nanye pou per, me laparol de Die pou vreman amenn zot dan lafransiz e li pou ed zot. Amen. Lapremier soz, kifer enn dimoun, poukwa enn dimoun li kontan bwar? Lapremier soz, se ke li kontan gagn kiksoz dan so latet, se ki li kontan res anler. Premie kiksoz, se ke li, amen, mo kontan kan zot koumans riye. Mo dir li, li pa enn zoure, li pa enn zoure. Mo permet, mo pez bien lemo, me zot pou konpran ki mo pou dir zot, li kontan gagn sa. Savedir ki li pe rod dir, li kontan so latet anler, se so plezir la. Si mater li pa gagn sa, li pa pou santi li bien. Ok? Le premie, se pa enn zoure, hein. Ekout mwa bien, se pa enn zoure, se enn mo morisien ki nou dir. Me mo dir li bien dan kontex, mo pa pou redir li. Me selman ki arive ki mo pe rod dir zot, li kontan gagn sa li. Li kontan, nou tou dir kontan. Ena dimoun kontan pese. E tann mwa bien, nou koz sa fran avek zot, ena dimoun tank ki ou pa deside pou et delivre oumem, Lesegner pa pou kapav delivre ou. Konpran mwa bien ki mo pe dir. Ou pa kapav enn kikenn dir mwa, frer, mo anvi aret fime, me premie dimoun ki ou pe leve gramatin, ou pe alim enn sigaret, ou pe fime. Li pa mars koumsa la. Seki mo bizin fer mo zefor. Mo pran mo rezolision pou mo aret fer li. Ok? Parey kouma dir enn dimoun, li pa kapav aret koz manti. Li bizin dir enn zour, tone, mansonz amenn dan lanfer, mo bizin arete, mo bizin fer enn demars arete. Lerla li kriy ver Die, lerla Die delivre li. Amen. Ladelivrans gagne dan lavi enn dimoun, fode dimoun la, premierman, li oule. Amen, amen, amen. Nou deza trouv bann kikenn, nou kapav priye pou zot, me si zot pa le et delivre, nanye pa pou arive dan zot lavi. Se enn letap ki nou pe bizin fer. Zot lamem? Premie kiksoz, se ke li kontan so state of mind in ecstasy, li kontan, kouma dir, ena sa, li kontan lalkol, e li kontan, kouma dir, kan li marse, li mars anler. Zot pe konpran ki mo pe rod dir. Sa, se li kontan. Deziem kiksoz, se ke kifer enn dimoun bwar, nou pe parl de labwason alkolize, pa delo, nou pe parl enn bwason alkolize. Kifer enn dimoun kontan bwar, parski li panse kan li pou bwar, li pou tir so problem. Boukou dimoun pans sa. Me azordi, mo anvi partaz enn zafer avek zot. Labwason pa pou regle enn problem. Nou koz fran, mo met li devan zot. Li gagn problem ek so madam. Li dir, "Mo pe al bwar." Be eski kan li bwar, li sou problem la rezoud? Nou koz fran. Ouver nou lintelizans. Li pa pou rezoud, parski poukwa problem la li la? Li bwar, li pa bwar, li pa pou kapav rezoud problem la. Li bizin rezoud problem la avek, fode li azin pou li kapav rezoud sa problem la. Labwason pa pou regle ou problem. Parey kouma swisid pa pou regle ou problem. Okontrer, ou pe pran plis ou fardo, ou pe met lor lavi de ou fami. Zot pe konpran mwa ki mo pe dir? Nou gard nou telefonn an silans, silvouple. Se ke labwason zame pou regle problem enn dimoun. Mo trwaziem kiksoz, se ke boukou dimoun krwar si dan enn fet pena lalkol, pa apel sa enn fet. Ok? Savedir zot krwar, nou tou dir krwar. Me nou koz fran. Nou kapav fer enn fet ek koka. Amen. Nou kapav al lamer avek Perona. Ok? Mo ekrir li la. Pa bliye, se ke, pa bliye, tann mwa bien. Tou problem leve akoz lalkol. Zot konpran mwa? Kan mo pe al lamer, kan fini sou, lot la so lizie sort tro, li pou get madam so kamarad, lot la pou trap li, pou trap li, pou bil li, zis tousala akoz poukwa? Akoz lalkol. E pa bliye, mo pou vinn lor la, mo pou explik zot enn kiksoz la, sa pou ouver boukou zot lizie, kouma lediab li travay, kouma lediab li azir dan lemond spiritiel. Lalkol, kan ou met li dan enn program, sa vinn gat program la. Ok? Savedir mo ankouraz sakenn dant zot, boukou dimoun dir mwa, "Frer, mo paster dir mo kapav bwar." Nou, nou dir koumsa, pa bwar. Pa bwar. Li pou ed ou pou kapav zere. Ou kone, pou mwa personelman, mo dir zot enn zafer, zot kone ki pli siper kan ou pe met enn program ek ou fami, ou zwenn li pandan enn semenn, ou pa zwenn li, zwenn li, koz ar li, papa. Met enn dialog ar li, dialog zwe enn gran rol sa. Asiz, ou anvi al lamer, personn pa anpes zot al lamer. Asiz anba enn pie filao, met zot lipie dan delo, bouz zot tipous enn tigit, me met enn dialog, me san lalkol. Zot pli enjoy, alafin di zour, kan zot pe retourne, pena aksidan, pena madam pou trape pou bate, swa misie pou trape pou bate, pena karay pou vire dan lakaz, tou dimoun al dormi trankil, nou tou pas enn bonn zourne. Amen, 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 amen. E kan gramatin pou leve, latet pa pou lour, zot kone ki mo pe dir zot. Amen, amen. Apel sa hangover, savedir ki mo bizin. E bann la dir koumsa, pou kas sa lalkol la, bizin bwar enn lot lalkol pou kas sa. Zot trouve la? Savedir ki li ansene ale mem, ok? Mo kapav kontigne, frer, kouma ou konn tousala, mo lor koltar. Gloire à Dieu. Amen. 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 Mintnan, de kiksoz ki arive, nou koumans rant profon. Ok? De kiksoz ki arive kan nou bwar. Laprev, de kiksoz, se de soz spiritielman ki arive, mo pou koz sa bien, zot bizin konpran kouma lediab li reazir, e osi fizikman, kot sa afekte nou. Me mo pou koz enn tipe spiritielman dan sa kelke minit la. Zot kone kan, swiv mwa, get mwa tou dimoun. Kan enn dimoun li bwar lalkol, li perdi kontrol so lekor. Swiv mwa bien. Kan li perdi kontrol so lekor, mo pe koz spiritiel, sa demon dalkol la pran kontrol. Li kontan fer li sou pou ki li, li servi sa lekor la, epi li koumans fer seki li anvi. Zot inn deza trouv enn dimoun sou li manz makadam? Come on, swiv mwa. Kan gramatin li leve, li perdi tou so ledan. Parski, konpran mwa, li perdi kontrol de so lekor spiritiel, mo pe koz bien spiritiel. Li perdi kontrol de so lekor, lediab ki pous li fer sa, li gagn akse so lekor e li koumans fer li fer seki li anvi. Lerla, zot inn deza trouv enn dimoun kan li sou, li touy enn lot dimoun. Zot konpran? Li ouver sa lakse la. Lerla tou lespri, pa bliye enn lespri, kan li gagn akse, li pa pou travay tousel. Kan li gagn akse, li pou reset, kouma Labib dir, pli pir ki li, li pou amene. Se so fason ki li azir. E kan li pou vini, samem lespri livrongri amenn mert, amenn kerel, amenn zalouzi, amenn tou kiksoz, li koumans detrir tou kiksoz, li koumans ale mem. Ok? Mintnan, seki mo dir zot, dan lemond spiritiel, lediab, tann mwa bien, so riz, dir so riz. Li pous enn dimoun pou li al bwar, pou li kapav gagn kontrol de so panse e li fer seki li anvi. Lerla ou trouv dimoun la koumans balote, enn loto tap ar li. Li pa'nn tape koumsa mem. Tann mwa bien, se sa lespri la ki'nn pran li, met li omilie sime, dir pran so lavi aster. Zot pe konpran kouma lediab azir. Mintnan, si enn kretien, li pe kone, li pou retir lalkol dan so lavi, li pou ed li plis. Savedir ki bann kretien, nou bizin et averti, dir bizin et averti. Et averti. Livrongri, se lexe, lexe, ou bwar, mo dir zame, bon, mo dir zot sa, parski nou lor koltar, nou dir sa. Ou kone, ena bann dimoun, bann la dir Morisien pa konn bwar. Vre. Parski kan poz enn boutey, la, ta bizin fini boutey la. Bann la dir li fer letour ma. Bla, bla. Zot pe konpran ki mo pe dir zot la. Savedir ki sa dimoun la, li pa konn zer sa. E se sa ki inportan. Fode pa zot fer bann akse parey, parski lediab pou gagn zot ladan. E kan bann dimoun koumans konsom lalkol, lerla zot koumans rod lager, gagn bann problem dan lakaz. E sa koz bann sitiasion vreman troublan. Ok? Lerla, mo pou dir zot fran, zot pre pou sela. Bann lexperyans ki nou viv. Enn kikenn dezan telefonn nou, inn al dan enn maryaz, inn bwar, inn telman bwar, kot inn al kot enn pie, e kan inn al koumans kot pie, so misie inn trouve li koumans koz ek pie. Li koumans fer zanfan, vini dir sa mo bann zanfan, ale, vini, vini. E nou rant lakaz, kan nou rant lakaz, nou rant lakaz posede. Lerla bizin telefone, kisannla bizin fer, vinn rann nou vizit, kan se kan priye, pe indirekteman, pe mor. Kifer pe mor? Parski linn fini donn lakse a sa bann lespri la pou rantre. Sa, se enn laport. Kan ou ena pou al dan maryaz, ou bizin konn gard ou zanfan Bondie. Amen. Ok? Ena enn deziem erer ki Morisien abitie fer, mo isi bann Morisien, Morisien, pardonn mwa, mo pa get personn, Morisien bien kontan bat bis. Bat bis ek bwar pouna. Sa zot premie. Zot konpran? Pandan enn an, zot pa'nn fer nanye, me sa zour la, zot pou tir tou koler ki kapav ena. Zot pe konpran, mo kapav al delavan, mo pou tro atann enn tipe sela. Mintnan, se spiritiel. Mintnan, fizik. Lalkol, fizikman, ki li fer? Ena de soz ki mo pou koze. Lalkol, de soz ki mo pou fer, li enn kiksoz short term. Ena de kiksoz mo pou koz, lefe de lalkol. Ekout mwa, mo pou explik zot sa fizikman pou zot kapav konpran. Parski nou enn reynion dan lansegnman, nou pou rant profon, nou pou tay tou sa bann soz la bout bout, nou pou rantre. Lasans se ke kan ou bwar lalkol, ena de lefe ki li fer dan ou lavi. Premie lefe, li enn lefe kourt, ek ena enn lefe prolonze. Enn dimoun ki kontign bwar lalkol, nou pou gete keski se pas. Ok? E frer, me li pa spiritiel la, ou pe explik nou bann zafer de lasians. Non, non, mo pou vinn lor spiritiel enn ti moman, me li bon ki zot kone. La premie soz, se ke the short term effect, so lefe kourt, se ke zot ena trouv enn dimoun kan li bwar, li vinn rouz, so nene vinn rouz, bien rouz partou. Apel sa the skin flushing. Setadir ki ena disan, so disan inn koumans melanz avek sa lalkol la, li koumans vinn rouz partou. Se enn danze sa, ok? Ena enn tanperatir, so tanperatir monte, li koumans vomi, e osi, ena enn dernie kiksoz ki vreman danzere. Si enn dimoun pe bwar pou lapremier fwa, li fer lexe, li kapav rant dan enn problem grav, ki li kapav mem mor. Parski so lekor pa pe kapav adapte pou kapav, konpran mwa bien, ena enn kiksoz ki apel lefwa, lefwa li touy sa bann lalkol la, li pirifie disan, li pa kapav, lexe lalkol rant dan latet. Le mo exak, se ki li mor. Fer boukou atansion, ok? Le soz ki mo osi mo pou azoute mintnan, ok? De trwa kiksoz ki arive, ena osi, li sanz so mood. Kan enn dimoun li bwar, li sanz so mood. Ok? Li kapav ti enn bon dimoun, sa va, kan ou trouv li, li vinn enn mons. Li koumans kraz partou, li koumans fer tou bann kiksoz ki pa neseser. Li perdi so koordinasion, si ou pe marse lor sime, li danzere. Li perdi so konsantrasion. Setadir tou sa bann kiksoz la, li vreman danzere. Sa se bann kourt, bann dimoun ki premie fwa pe bwar, li vinn koumsa. Me pa bliye ke lalkol e klasifie mondialman kouma enn ladrog legal. Konpran mwa bien. Ena de kiksoz ki klasifie kouma enn ladrog legal. Se lalkol ek lasigaret. Bann World Health Organization, bann la klasifie sa kouma enn ladrog legal. Setadir kan ou koumans pran li, ou pa pou kapav arete koumsa. Ok? Frer, me kifer ou pe dir nou sa, mo vinn lor la. Nou kapav kontigne? Amen. Mintnan, so long lefe, lefe kan enn dimoun konsom lalkol boukou, boukou, boukou ki arive, ena so lefwa koumans andomaze. Ok, parski li koumans apel sa enn siroz lefwa. Li koumans andomaze. Mo pas vit lor la. Li koumans gagn bann problem leker, parski so tib leker, li ena enn sertenn groser. Kan lalkol kontign pas ladan, li koumans manze, ariv enn sertenn moman, so tib vinn larz, lerla li kapav fer bann problem kardiovaskiler. Deziem kiksoz, se ki so servo, nou tou dir servo. So servo koumans gagn problem. Shift it next. Mo montre zot enn ti zafer. So matier griz ek so matier blans koumans gagn problem. Bon, mo explik zot. Ok, good. Mo met li laba, mo vinn enn tipe dokter zordi. Amen. Mintnan, konpran mwa bien, se kwa lamatier griz e se kwa lamatier blans? Matier griz, be, bann la dir mwa ki ena dan to matier griz. Matier griz, samem ena tou bann selil ki ena dan mo latet. Ok? Samem ki fer mwa reflesi, tousala. Lalkol la atak li, me osi atak sa selil, sa matier blans la. Matier blans la, se samem, sa servo la, pa koumsa, li parey koumadir enn brans ki pe tini bann fey. Sa matier blans la, se samem brans la, sa, li tini tou bann lezot kiksoz. Kan sa koumans gagn bate, samem dimoun la, kan li koumans bwar, li koumans tranble, li koumans perdi memwar, li pa kone kot li ete, li koumans perdi oriantasion, lalkol detrir tou sa bann zafer. Ok? Mo kontigne, next. Li kapav koz bann kanser, li kapav koz ipertansion, ou kapav gagn latak, ou gagn konfizion, li atak ou sistem nervez, ou koumans gagn sanzman dan ou personalite, ou mood koumans sanze, koumans gagn depresion, e osi ou koumans gagn traka. Apel sa anxiety. Anxiety se kwa? Pou nanye, pou nanye, dimoun gagn traka, koumans perdi latet. Ok? E osi, mo met li laba, li afekte nou lezo. Me frer, me kifer ou'nn dir nou tou sela? Kifer tou sa bann maladi la, li vinn asosie avek sela? Li sinp. Lasours, nou rant dan Labib mintnan. Nou pou al gete poukwa, kan nou dezobeir a Die, li inportan. Ena dimoun kapav krwar ki li pou rann gras lor so lalkol, li bwar, nanye pa pou arive. Li pa mars koumsa sa. Ok? Li pa mars koumsa sa. Ok? Ou pou gagn problem parski Labib li kler. Nou ouver nou Labib dan le liv de 1 Korintien 3, 16, 17. Mo met li laba. Mo met li sur le tableau. Voilà. Tann mwa bien, e mo pou koz a tout le personn par rapor ek nou lasante. Enn fwa nou ti deza partaz sa ke lexersis, li enn zafer inportan e mo pe anvi partaz avek legliz. Koumans exercise zot mem, li bon sa. Ki ke se swa ki laz ou ena, mo pa pe dir zot fer li toulezour, me enn tipe lexersis, enn ti lamars, li pou ed zot, parski poukwa, mo pou montre zot enn kiksoz ki Labib dir. Li dir, vous ne savez pas que vous êtes le temple de Dieu et l'Esprit de Dieu habite en vous? Amen. Nous sommes le temple de Dieu. Me get, mo souligne, li dir, si quelqu'un détruit le temple, Dieu le détruira. Personn pena drwa detrir sa tanp la. Mo pran lexanp, mo abitie dir li, mo explik zot li pou ouver zot panse. Fer koumadir kan ou fek ne, kan ou fek ne, Die inn fini predestinn ou lavi. Ervin pou viv 105 an. Mo pran lexanp, ok? Li pou viv 105 an. Me Die inn fini dir li, li predestinn ou lavi. Nou rapel nou ti koz sur la predestine. Li pou fer sa, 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 tou bann milestone dan ou lavi, Die inn fini plase. Si ou mars dan so volonte, tou sa bann kiksoz la pou arive. Me fer koumadir kelkepar, atraver Misie Paul, mo pran lexanp Misie Paul, mo pran kikenn apel Paul, mo pran lexanp. Misie Paul, Die inn destinn li pou viv 90 an. Misie Paul, li koumans manz lagres, li koumans bwar, li koumans fime. Misie Paul arive o milie de so lavi, a 45 an, li gagn stroke, li mor. Li pou al bizin reponn sa 45 an de so lavi la, Bondie. Parski Die inn planifie ki li bizin viv 90 an. Li viv lamwatie so lavi, e dan sa 45 an la, ki kone so minister ti pou friktifie? Mo pe parl de kretien. Ki kone ti kapav amenn bann zam? E pa bliye, si mo ti bizin amenn bann zam, mo pa'nn amene, mo bizin al reponn pou tou sa bann dimoun. Inpe dir, nou rant inpe profon la, hein. E pa bliye ki tou kiksoz ki Die inn apel nou pou nou fer, nou pa fer li, nou ena pou al reponn a Die, parski, mo pran lexanp, pran lexanp, nou get sa video, sa ti movie la, enn kikenn nek vinn par devan, li dir, "Evanzelis, Li dir, "Zame mo ti evanzelis, mwa." Dir, "Die dir mo ti apel twa sa." Mwa, lespas enn de zan, get li, nou repartaz sa, nou get enn ti kou. Die inn apel li, kan to pou et zize, to pou et zize par rapor a to lapel. Akoz sa ki nou toultan ansegn zot, kone ki Die inn apel zot pou zot fer. Mo kapav kontigne? Amen. Die pou detrir le temple. Nous sommes le temple de Dieu. E lalkol, si enn kikenn pe pran li, pe detrir. E mem lexe disik, mem lexe, ena, mo partaz sa avek zot, konpran mwa ki mo pe dir zot. Mem enn kikenn, ou kapav kwi enn kari laviann, swa enn kari bouk, ena touzour lagres ladan. Ou rann gras ou pa rann gras, lagres sa pou res lagres. Ou bizin kone ki ou pe konsome. Ou bizin pran ou bann prekosion. Pli ou pou pran prekosion, Die pou ed ou. E pa bliye ki sa parol la li dir, si to detrir le tanp, Die osi pou detrir twa osi parey. Li inportan. E mem enn kikenn, mo pran lexanp, si enn kikenn li pe fime, li pe detrir le tanp. Die inn fini donn lavertisman. Nou pena drwa, nou pena drwa detrir sa tanp la. Ok? Mo partaz sa, enn zour Die permet nou pou kapav koz osi sur lasigaret. Me selman nou pe averti, nou pe montre, tousala form parti de zot grandi antan bann zanfan Bondie. Demin zot kapav zwenn enn dimoun, zot kapav dir li bann konsekans de sa bann kiksoz la ki li kapav arive. E mo anvi dir zot ke pandan peryod pran le premie ziska le 7, nou pa fer vizit. Amen. Pran le 1er zanvie ziska le 7 zanvie, nou pa fer vizit. Amen. Zot pa gagn, zot, mo redir li, zot konpran mwa, non? Pran le 1er zanvie ziska le 7 zanvie, swa le 15, nou pa pase pou rann vizit dan lakaz de bann, pou les bann pep enn tipe lib par rapor a bann kiksoz ki zot ena pou fer. Mintnan, zot finn et ansegne. Amen. Ok. Amen, amen, amen. Gloire à Dieu. Zot pou gagn li taler, enn bon mari tar devan sa. Amen. Mintnan, nou gete, se kwa livrongri? E Die, le Saint-Esprit, li pa pran plezir kan ena livrongri. Ok? Le Saint-Esprit, li pa pran plezir kan ena livrongri. Le Saint-Esprit, c'est un esprit saint. E nou bizin gard, e mo redir zot, se ke nou pa kapav lamwatie laser e lamwatie lespri. Li pa marse sa. Swa nou et ranpli di Saint-Esprit, swa nou ranpli de laser. Si ankor enn kretien li ranpli de laser, sa la, lamwatie laser, sa laser la pou dominn sa lespri la. E sa mem toultan li pa pou kapav dekole. Li pou bizin krisifie sa laser la ek so bann dezir, epi li pou kapav al delavan. Amen. E nou fer enn, mintnan ki nou apel sa enn common approach, nou pran sa de verse la, nou pou konekte li, zot pou trouve ki li pou konekte ansam. Nou get livrongri, mintnan nou pou al get lexe de tab. Mo vinn avek enn kiksoz, nou pou rant enn tipe pli profon avek sa la, dan 10 minit, mo pou termine. Mintnan, get mwa bien, swiv mwa bien. Lexe de tab, wi, ena defwa nou asiz atab, nou tchapon, manze, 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 manze. Manz tou zafer, manz isi, manz laba, vant vinn gro. Mo'nn deza trouv enn dimoun, mem, pardonn mwa, mem li al dan twalet, li rande, apre li revini, li reasize, li remanze. Mo'nn deza trouve devan mwa, mo temwin, ok? Me sa lepok la, mo pa ti konn fer delivrans. Amen. Sa lepok la, vremem, mo dir, mo pa ti konn fer delivrans, sinon, mo ti pou kapav aprann lapersonn, mo ti kapav priye pou li. Me pa bliye ke la gloutonnerie, le livre de Proverbes 23, verset 20, 21, Die li kondann la gloutonnerie. Gloutonnerie, se kwa? Kan, nespa, enn dimoun li pe manz touzour, pe get dan ou pla touzour, kan pe manz touzour, li manz. Zot pe konpran, Die, li pa kontan la gloutonnerie. Ok? Mo vinn lor la, mo retourn lor la. Mintnan, nou pou rant dan enn kiksoz mintnan. Dans la parole de Dieu, il parle de l'excès de table. Ok, il parle de l'excès de table. Me nou pou rant mintnan so, nou apel sa, nou ti explik zot exegesis, nou pou al get le mo dan so kontex orizinal. Ok? E dan so kontex orizinal, so mo angle, nou apel li revelings. E so mo grek, nou apel li komos. Se kwa komos? Tann mwa bien, nou rant la. Li diferan avek lexe de tab, me selman zot pou al konpran li. Mo'nn met definision la isi, ve dir enn revel, swa enn, dan version anglez, mo'nn met li an kreol laba. Non, non, to kapav met li. Met li an kreol, zot lir li. Ok. Mo lir li an angle, me selman, ekout mwa, mo lir li dousman an angle, mo'nn ekrir li an kreol, mo pou relir li. Seki definision la, li pou ouver zot panse e nou pou rant ladan, sirtou bann zenn, tann sa e sa pou ed zot boukou. Satan is a nocturnal and a riotous procession of half-drunken and frolic fellow who, after supper, parade through the street with torches and music in honor of Bacchus. Bacchus, c'est le dieu de fertilité, le dieu de l'agriculture and the god of wine. Ena die sa, Bondie, Bondie divin. Amen. Or some other deity. They sing and play before houses of houses of male and female friends. Hence, used generally of feasts and drinking parties till late at night and indulge in orgies. Mo vinn lor la enn ti moman. Ok. Ki zot fer, se enn program noktirn. Bon, bann zenes, tann mwa bien, sa pou konekte. E zot pou trouve ke sa li konekte avek leta aktiel kot nou ete. Se enn program noktirn ou enn prosesion de tou bann dimoun kot zot fini met enn program, zot bwar, zot sou, zot sort lor sime, zot al zwenn tou zot kamarad. Kan mo pe lir sa, mo dir, Saint-Esprit de Dieu. Zot al zwenn tou zot bann kamarad e zot koumans pran zot bann lalimier, zot rantre, zot koumans sante, zot koumans danse, e zot koumans fer sa en honneur de Bacchus, qui est le dieu grec, le dieu romain du vin, de fertilité, de l'agriculture. E ki zot fer, zot sante, zot zwe lamizik devan lakaz avek zot bann kamarad, garson ek tifi. Zot fer program la ziska tar aswar e zot kapav angaz zot mem dan bann relasion ilisit ki bann gran dimoun zot pe kone ki mo pe dir. E nou apel sa osi, an gime, lafornikasion, ladilter. Nou kapav apel sa osi ki zot sanz partner. Le liv, mo tre kontan sa liv la. Akoz sa ki dir le liv d'Ecclésiaste 1, verset 9, tou seki ti ena pou revini. Alepok, tann mwa bien, bann zenes, alepok, pa ti ena diskotek. Alepok, pa ti ena program lamer. Kot nou trouv enn kretien trap so boutey, li fer ti, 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 li kase lerin. Kot sa, zour fet labier, swa zour Lapak. La ou trouv legliz, kaziman de trwa dimoun pa pe vini, kot zot pe ale, kan ou nek tir foto, nek avoy lor Facebook, tanto lor Facebook. Non, mo promet zot, mo vinn ase fran. Amen. Qu'est-ce qui se passe? Bann la fer bann program, met lalkol ladan, vinn sou, à la fin du compte, zot rant dan le péché. E pa bliye, dan tou program, ki bann la pou get misie so kamarad ek madam so kamarad. Kan zafer la mont dan latet. Mo pe ekrir. Amen. Reflesi. Amen. Mintnan, nou pou al get dan laparol de Die, kot ti ena sa. Amen. E pa bliye le liv d'Ecclésiaste, mo terminn dan 5 minit, le liv d'Ecclésiaste chapitre 1, le verset 9, li dir nou koumsa, tou seki ti ena pou re... Tann mwa bien mintnan. Zot tou dakor avek mwa, kot lontan, bann la ti pe pas zot zanfan a Molek. Molek, se le dieu de la fertilité. Li ti enn latet enn sat, li enn lekor imin, dan so vant ti enn lespas. Akoz sa ke Die ti dir, to pas to bann zanfan o fe, mo pe donn twa lamalediksion. Bann la ki ti pe fer kan ti pe pas sa bann zanfan la, omilie de sa dife la, bann la ti pe brile, apre bann la ti pe selebre enn fet ki bann la liber zot mem dan tou bann zafer ilisit ki mo pe rod dir, parski ena bann zanfan isi. Mintnan, tann mwa bien ki mo pe rod dir zot. Samem ki ti ena lontan, zordi modern, inn sanz stil, samem ki vinn lavortman zordi. Zot bril zot zanfan. Zanfan la mem avan li ne lor later, bann la fini touy li, parski poukwa? Parski bann la pa permet li viv. Nou pena drwa, e se enn pese antan enn zanfan Bondie si fer lavortman. Nou bizin dir, nou bizin dir? Amen. Amen. Mintnan, zot bizin konpran enn kiksoz. Kiksoz la, linn sanz koudey. Lontan, enn dimoun ti pe met enn kostim, kostim la, misie la, kan met so kostim, apel sa palto kankre la, li long. Me zordi, li met enn kostim la, enn ti pantalon, selman li apel kostim, me selman stil la inn sanze. Sannla si li mem zafer. Stil la inn sanze, me lespri la ankor parey. Mintnan, premie kiksoz ki kan bann zenes pou met enn program, e nou al kas enn poz, mo invit de trwa garson, de trwa tifi, nou ale, nou al tel plas, nou al Caudan, nou al, kouma sa apel sa? Vizavi Caudan, enn plas, mo, j'ai oublié le nom, parski telman li pa konsern mwa. Amen. Nou al laba, nou kas enn poz, enn pub, nou riye, nou koze, nou bwar enn ti zafer, nou relax nou, pou nou kapav zwir enn tigit de lavi. Mem zafer. Mem zafer. Tou seki ti ete pou revini. Mo al lamer, korek. Ey, mo asiz lor enn kes, mo asiz lor enn kes, nek nou kase, nou roule. Fer boutey la marse. Manze, prepar kadiak, met lor latab. Paster pa pou kone, bril legliz, pa vini dimans la. A la fin di kont, lavi nek vir anba lao, gagn bann problem. Ok? Ti existe dan le tan ansien. Nou get li aster. Un liv de 1 Corinthiens 10, verset 7. Mo terminn sur cela. 1 Corinthiens 10, verset 7. Nou ouver li ansam. Mo met li laba, me selman mo anvi nou ouver li ansam. Mo anvi lir li avek zot. 1 Corinthiens 10, le verset 7. Mo koumans apartir di verset 6. Nou gagn li? Amen. Amen. Get ki li dir. Or, ce sont là des exemples pour nous. Tou kiksoz ki met dan Labib, se bann lexanp. Ok? Mo pran lexanp pou zot kapav konpran. Get mwa. Get mwa. Si mo dir zot koumsa, mo'nn deza met mo ledwa dan dife, li'nn brile, mo gagn extra dimal. Ena de kiksoz ki arive zot kapav fer. Zot zis al bout parey, swa zot pran lexanp la, zot kone ki ena douler, li pou save yourself. Akoz sa ki Labib dir koumsa, the word of God, mo koze an angle, mo koze an kreol, will save yourself from this corrupt world. Laparol de Die pou sov twa depi sa lemond ki pouri la. Savedir ki si mo pran parol la, si enn om ekout laparol e met an pratik, li kouma enn om ki batir so lakaz sur le roc. Amen. Si li pa met li an pratik, li kouma dir enn kikenn ki batir so lakaz sur le sable. Kan tanpet pou vini, to zafer napa pou bon. Akoz de sela ki dir, li met lexanp dapre lexanp, dapre lexanp, dapre lexanp dan laparol de Die, pou to ekoute, pou to pa pas dan bann sirkonstans difisil. Zot la mem? Amen. Parski Die interese. Mo pa kone si pa zot pe ase reflesi. Si enn dimoun reste lor later apre lanlevman. Mo pa kone, mo panse sa lakrint inn sort enn tigit dan leker de se pep. Me par lagras de Die, nou pou reinzekte sela pou fer zot konpran ki ena enn lanfer ki reel e ena enn tribilasion ki pe atann. E pa bliye, mo anvi dir zot enn kiksoz, pouse par le Saint-Esprit. Just downloaded from heaven, mo ti dir. Le peuple de Dieu, li pou parey kom o tan de Noé. Noé pe ranz lars. Li pe fer tou so zefor pou ranz lars. Die inn dir li, mann la pa pou vini, monte twa. Die inn ferm laport. Kan Die ferm laport, personn pa ouver. Mann la ki ti pe fer, Labib, le liv de Matthieu dir, mann la ti pe amize. Manze, bwar, marye, zot zanfan, zot ti dan lamizman. Ziska zour kot lesiel finn ouver, lapli finn tonbe, zot pa'nn finn kone. Zezi Kris dir, ainsi sera-t-il l'avènement du Fils de Dieu. Savedir ke boukou kikenn, tann mwa bien, nou pe ankor averti, nou pe dir, nou pe dir, nou pe dir. Pou ariv lezour, si enn zour ou'nn reste, premie kiksoz ki ou pou galoupe, ou pou al trape, ou pou rod ou Labib. Parski ou pou anvi kone, parski mo pe dir enn zafer, enn langwas ki pou ena lor sa later la. Li pa pou kapav imazine. E si mo kapav dir zot respire, ou pa pou kapav respire. Pa pran ou lavi de kretien kouma enn badinaz. Momem Die dir dan laparol, twa ki pe ansegn lezot, fer enn demars ki tomem to ansegne e ki to kapav viv to lavi, to kapav vinn enn kondikter, enn lexanp pou bann la. Amen. Li inportan, mo fer enn lapel avek zot. Viv dan lakrint e tranbleman. Aret badinn ek zot sali. Le liv de 1 Pier, li dir, 1 Pier, li dir, to koumadir enn vaper, enn vaper, li dir, si to ferm to lizie aster la la, pena personn pou viv eternelman lor later. Si to ferm to lizie aster la, eski to sir to pou gagn lesiel? E pa bliye heaven and hell. Lanfer ek leparadi is just one breath away. Li zis enn souf akote twa. Li bon zot trankil. Amen. Mo prefer zot donn mwa enn kalot isi, lor later. Mo pli kontan zot may mwa dan lesiel. Amen. Ah wi. Mem zot kras lor mo figir isi, pa fer. Mwa, mo vini pou fer mo travay. Amen, amen, amen. E mo pa fer travay avek santiman. Parski ou sali, li inportan pou Die. Amen. Amen. Se nou lamour pou zot. Amen. Bon, nou kontigne. Ok. Set. Nou touzour dan 16e. 10. Exemple, pour terminer sur cela. Or, ce sont là des exemples pour nous, afin que nous n'ayons pas des mauvais désirs comme ils ont eu. Bann la ti ena move dezir. Ne devenez pas idolâtres comme certains d'entre eux, selon qu'il est écrit, le peuple s'assit pour nana, pilate, manze, bwar, e zot leve pou fer tamtam. Nana, bwar, dibout pou fer tamtam. Zot inn resi trouve kot finn ekrir sa dan Labib? E dan lot version ki nou apel sa The Revelry, samem finn ekrir dan laversion orizinal. They stood up for revelry. Zot ti kontan zot malpropte. E azordi, laparol pe et prese pou tir dimoun di malpropte. Pou zot kapav gagn lavi. Amen. Me zot bizin obeir a laparol. Amen. Avek lamour dan nou leker, nou pe dir sa. Amen, amen. Obéissez à la parole de Dieu pou zot bien. Amen. Amen. Die kontan zot. Die bien kontan zot dan sa legliz la, parski zot gagn parol pou grandi. Amen, amen. Zot enn pep eli pou Lesegner. Mwa, mo pe dir zot fran, zot, mo pa kone ki bon aksion zot fer, me selman zot fer bon aksion. Krwar mwa, mo pe dir zot. Zot bien gate e zot bien beni. Amen. Mo pe dir zot. Mo pa pe dir pou mwa, pou zot mo pe dir. Parski Die kontan zot. Die inn trouv zot leker. Boukou dimoun poz enn kestion, dir, "Segner, me kifer to'nn swazir mwa pou vinn dan enn legliz? To ti kapav met mwa dan enn lot legliz." Die ena so rezon ki fer nou vini. Amen, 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 amen. Parski Die get zot leker. Amen. Me ki zot leker, li pa atase ek bann soz disiba. Amen. Atas zot leker lao. Avek boukou lamour, mo pe dir zot. Amen, amen, amen. Atas zot leker avek kiksoz lao. Isi, se zis enn pasaz ki nou pe fer. Just downloaded from heaven, mo termine, nou pou dir, nou pou. Ki pli gran lakaz ou kapav rant? Ki pli gran loto ou kapav roule? Limouzinn? Rolls Royce? Ki pli gro mont ou kapav met dan ou lavi? Nou enn revey Big Bang, nou mete dan ou lavi. Ki pli gran avion ou kapav vwayaze? Enn Concorde? Ki pli extra ou kapav ena? Me travay ou sali avek krint e tranbleman. Amen. Sa se lapli gran soz ki ou kapav ena. Amen. Nou termine zordi. Amen. Trouv zot pe reflesi. Mo ti pou dir zot enn dernie zafer, nou pe termine nou sa letid konsernan les œuvres de la chair. Kan zot ale, silvouple, relir li pou sa fer zot dibien. Amen. E ki sa bann ev de laser la, li pa dan zot. La deuxième chose, c'est que très prochainement, nou pou pran letid sur le livre de Corinthiens, enn zoli letid. Amen, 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 amen. E nou atann ki Die li ed nou dan sela, ok? E li kapav demin nou sanze si Lesintespri, li ki bos isi, hein. Personn pa deside an avans ki pou ete. Si li desid pou amenn nou dan enn lot nivo, nou pou amenn li. Me selman, semenn prosenn, nou pou fer enn dernie recap lor, nou ti tous le fondement de la chrétienté par rapport au Saint-Esprit. Nou pou fer enn dernie recap pou nou kapav, mo demann zot ki zot kapav être attentif à la voix du Saint-Esprit pour recevoir ce qu'il dit. Amen. Nou met nou debout ce soir, dans le nom de Jésus-Christ.